Shalom, Shalom. dihamu aka amanami inanami nagabe panitia di tahun transformasi suang songoninang fungsionaris di Huriata asa di Joloma nasida hudul. Melonunga sikop taparade marohata tapuji tuhata marede mahita.
Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamuma di Jahoba ede nai baru, ay nunga di pabahen ibana aka halongangan, nunga di pabotohon Jahoba hatuaonna, nunga di papataribana hati goranna diadopan ni aka na sotumada ibana, nunga ditupahi tangan siamunna na badiai ibana. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho ala ditaluhon ho dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disodangi ho tanoman nami, asamar pakirimon na mangolu hami ala ni haheheomi, dang pola bemabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di paucat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan. Atong pargugui mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan haporseaon na mangolu. Pai masahat hami tulabungmu. Amen. Mare dehita. Tatangihon mapatik ni debata di mingguta sadarion, ima patik patuluhon dohot lapatanna. Songonom ma didok, dang jadi dohonon goar ni debata, yanggo soture dalanna, ay hona uhumna dosogot aka namarsineang di goarna, dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asaunang hita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi marhite-hite goar ni debata, ay dinatar sosak dohot tangiang dohot puji-pujian do si dohonon goar ni debata, ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon naho bartu patihi. Ale Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Mare dehita. Amen.
Matopoti ma dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala ama para si roha. Dang lomoro hamida hamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikod dalanna asa mangolu ibana. Ido di pangido roham. Alani ubaen di pangido hami. Say sudati ma toru-torum asa unang mangonai betu hami. Say sesa sudedo sanami. Asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Say pargogoy mahami. Asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba. Labatar rimas jala para si roha godang. Dang dibahen tuhita hobbar tu akka dosata. Jaladang di balosson tuhita hobbar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka na makabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mare dehita. Tatangihon maturpuk epistel di mingguta sadarion, imanatar surat di buku 2 Tesalonik bidutolu, mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 12. 2 Tesalonik bidutolu ayat sada sahat rodi ayat 12, tajahama marsikat soring. Akup nii tangyako kamu mahami alea kadongan, asamar lojong hatani Tuhani, jalamar sangap songon nadihamu. Alai haposan do Tuhani, patuguon na do rohamu jalaramotan na dohamu maralohon na jahati. Sai ditogu-togu Tuhani ma rohamuna tuholong ni rohani debata dohot tuhabengeton ni Kristusi. Ai di boto hamudo manang songod dia patut tiromuna hami. Ai dada songon na somaradat hami di tonga-tonga muna.
dada na somarsahala haminian, alay naeng pajongjongon nami diri nami, tiruan di hamu, asa diihuton hamu hami. Ay tarbegedo tu hami, adong dodeba sian hamuna na somaradat parangena, aka na somula-ulaon, na so siulaod do tahe di jama. Ima sahatna, martua maaka na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Maredehita. Tahatidak ma haporsiao tai, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatudosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siato di parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus,
Namate tarpajal doi bana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lahohudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na so hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan hal Kristen akka nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangolu dos sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabigema korsian ina Deborah.
tabegema tikting na masa dohot si pamasaon di huriata. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hut-ihut matiting na maragam di Minggu 3 Mei 2026. Na barjolo guar ni Minggu. Guar ni Minggu ta sadarion ima Minggu kantate lapatanna endehon hamuma di Jahoba edde na baru. Tobi Minggu maredde tu Jahoba. Napaduahon kelompok kor tu parmingguot tanggal 10 Mei 2026. Di pukul 7.30 gabungan paropuan ama Jericho remaja HKBP. Di pukul 10 ama Huria and Harmonix. Di pukul 10.07 ama Salom Naposo HKBP. Napatuluhon ibadah minggu pukul 7.30. Di tanggal 10 Mei 2026 nanengro hita memakai bahasa Batak. Napapaton parmingguon sikola minggu. Mamukka minggu sadarion saut mapatupota 2 sesi parmingguon. Anggiat marhitei gabelam tabba torop ni anak kota nama dohoti parmingguon sikola minggu. Napalimahon amplop pembangunan. Di hari Minggu sadarion patupaut tado papungo amplop tu haperluan perawatan inventaris huria. Tapasahat mayan non rap dohot pelian napaduahon. Napaonopon pelantikan pengurus seksi dohot panitia transformasi dohot pesta gotilon. Di hari Minggu sadario di parminggo pukul 10 saut do patupaun ni huriata. Ima pelantikan pengurus seksi dohot panitia tahun transformasi dohot pesta gotilon HKBP Cimanggis di Patupa Dung Sipul Titing. Napa pituhon dana nasorang. Nah di hari Kamis 30 April 2026 di basa-basa hotuat tadosa dana bawa di keluarga ni Amata Henry Marin Sosihotang Inang Nursinta Borutaba Sian Sektor Pilipi. Hipas do danaki suang songoni nang natorasna. Napawaluhon ruas nataba. Mamukka minggu sadarion nunga gabe ruas nagok di huriata keluarga Amata Timbul Pajaitan Inang Kristina Jenny boru siagian rapdohot tolu halak boru nasida. Nasida Pidasian HKBP Sidorame Resort Medan Timur Distrik 10 Medan Aceh. Jalan Waeng tinggal di perumahan Lembah Nirmala Sada, Blok Getolu, Mekarsari, masuk tu sektor Pilipi. Pinangidoma asa jongjong hamuna di Hudulamuna. Mauliate. Napasiahon pertangyangan sektor. Di hari Selasa tanggal 5 Mei 2026, di sektor Judea di keluarga H. Purba boru Siti Daun, di sektor Kanaan di keluarga FC Hite boru Manalu, di sektor Efesus di keluarga JT Sihaan boru Siagian, di sektor Galatia di keluarga Nonya Napitupulu boru Tapu Bolon, di sektor Filipi keluarga P. Simajuntak boru Nainggolan, di sektor Philadelphia di keluarga Nonya Manulang boru Bajar Nahor. Di hari Rabu tanggal 6 Mei 2026 di sektor Sion di keluarga S Dolok Saribu boru Manulang, di sektor Betania di keluarga B Simajuntak boru Simamora, di sektor Roma di keluarga Nonya Sihobing boru Purba, di sektor Nasaret di keluarga N Sinaga boru Saragi, di sektor Kolose di keluarga D Gultom boru Hutagalung, di sektor Bethlehem di keluarga B Hasugian boru Barutu. Molo alamat boy mataida di acara nong tatiop masing-masing manang di barcode. Na 10 pasapuluhot titing marbagas. Titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongas saripeon ma Samuel Haposan Parasian na 70
anak ni Amatta Bona na 70, tubuh ni Hala Inata Masri Boru Simanjuntak. Alamat Kampung Babakan RT 7 RW 4 Curug Cimanggis Depok. Huria HKIP Cimanggis Resort Cimanggis masuk sektor Nasaret. Dot nanaing Oroana Delva Yuli Boru Panjaitan, Boru ni Amatta Nixon Panjaitan, tubuh ni Hala Inata Rafina H Boru Gultom. Alamat Nasida Jalan Gotong Royong RT 7 RW Sia nomor 121 Jati Jajar Tapos Depok. Huria HKIP Cimanggis Resort Cimanggis masuk sektor Judea. Terpasu-pasu di hari Sabtu tanggal sia Mei 2026 pukul sia di HKIP Cimanggis Resort Cimanggis. Pasap puluh sadahon penataan titing parhepengon pelean sadabe. Hobar tuha putusan ni Rapo Parhalado Rapdohot Panitia Pembangunan na dipatupa di hari Senin tanggal 10 April 2026 nasalpu. Taringot tu penataan ni titing parhepengon khusus na pelean sadabe manang pembangunan. Dohot amplop pembangunan mamukka hari Minggu tanggal 3 Mei 2026 songonon ma parturena. Na parjolo pelean sadabe na sa lilingod dikelola Huria tudana perawatan doho pengadaan inventaris ni Huriata di pasahat may tu panitia pembangunan. Na paduahon amplop pembangunan na tapatupa sa halisabula di bahem ma peruntukan na gabe dana perawatan dohot pengadaan inventaris Huria. Napatuluhon saldo pilihan sadabe na adong dititingi di pasada ma tukas Huria. Songonima di patupa merojahat Rapo Parhalado asaw bartu titingi pamakke ni hepeng na tarsura di titing parhepengon ganup minggu. Pasapuluduahon Rapot Panitia Tahun Transformasi Dohot Pesta Gotilon. Di hari Senin tanggal 4 Mei 2026 manang marsogot di patupa do rapot perdana Panitia Tahun Transformasi Dohot Pesta Gotilon 2026 maringanan di Gedung Serbaguna Lantai Sada hupangi dohai matusude panitia asaretama madohoti rapoti dimulai pukul 10 sia manang pukul 7 borngen. Pasapuluh toluhon pertukaran pelayan firman HKIP Distrik 20 Deboskap. Di hari Minggu tanggal 10 Mei 2026 dipatu pada pertukaran pelayan firman HKIP Distrik 20 Deboskap. Laos dipatu pada diibadahi Papungutupak tu Pakko Basior Distrik. Pasapuluh paton torop niruas nama dohoti par minggu di tanggal 26 April 2026 godangna 812 halak. 15 ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 30 halak, ulang tahun pernikahan onom kepala keluarga, Padita Dohot Sude Parhalado HKIP Cimanggis, pasahato selamat ulang tahun kelahiran Dohot pernikahan. Periode tanggal 1 tanggal 10 Mei 2026. Hatani debata napasikopol ni rohamuna tarsura di 2 Petrus biddu tolu ayat 10. Alailam gadda madihamu asini roha dohot panadaut di Tuhan Yesus Kristus si paduai. Di ibana mahasangapon nang nuaeng nang rodi saleleng-lelengna. Pasapulonopon pelean iuran diakoni sosial Huria. Torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial Huria di Bagasan Mingguon 15 kepala keluarga godangna 4.525.000. Pasapul pituhon pelean bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pelean bulanan manang tahunan di Bagasan Mingguon 10 kepala keluarga godangna 3.425.000. 10 par hepengon ni Huria. Huria 56.640.625 rupiah. Tu pembangunan 2.734.075 rupiah. Sentralisasi manang pusat 10.403.800 rupiah. Jumlah 60.727.500 rupiah.
Molo tungadong pilihan na so tercatat, manang salah redaksi akka peliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami lau padenggat tosa. Moliate mahu pasahami tu sude ruas naung pasahaton pilihan bulanan nado iura diakoni sosial huria 1 bulan April 2026 dohot hama uliateon tu akan aso pasahaton dope taingo maamang dohot tamu inang makarikoton pasahatos sa ganuk bulat tu huria marhite parhalado sektor tabe. Akatiting manang informasi na suhujaho kami suang songoni ma nang titing parhepengon lengkap boy mata jaha diarotas titing manang warta jemaat digital na boy dipindai marhite barcode manang QR code naung rade di bangkut tabe. Songoni matiting nama sa doho si pamasao di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhatta ma peliani bain sangap di guarna. Amin. Dihamuna ka damang do dainang hurian itu hatan waing sahat maita tu acara pelantikan pengurus seksi dohot kategorial di Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dohot Dewan Diakonia periode 2026 sahatu 2020 lalu. Langsung nima nang pelantikan ni panitia pelaksana kegiatan tahun transformasi dohot pesta gotilon di Huriata tahun 2020 nomon. Mengarah di mahita marid dehita sian nomor 120 sada ayat sada. Na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus sadarion lantikot tama sude pengurus seksi dohot kategorial di Dewan Koinonia Marturia dohot Diakonia periode 2026-2020 lalu. Dohot panitia tahun transformasi dohot pesta gotilon HKBP Cimanggis Resort Cimanggis tahun 2020 nomor. Atong tabigi majolo surat keputusan ketetapan taringot tu pengurus seksi dohot kategorial na jinahahon ni inang sekretaris Huria. Surat keputusan nomor 11 garing 02 garing 280901 garing 5 Romawi garing 2026. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Cimanggis Distrik 28 Deboskap yang berkedudukan di Cimanggis, Depok. Mengingat 1.
Aturan Peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat bab 4 tentang pelayanan di jemaat. 2. Aturan Peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat bab 5 tentang dewan dan seksi-seksi di jemaat. Menimbang perlunya dibentuk fungsionaris jemaat di dalam cakupan kepengurusan seksi-seksi dan kategorial di Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia. Memperhatikan 1. Berakhirnya periode fungsionaris atau kepengurusan seksi dan kategorial HKBP Cimanggis periode 2024 sampai dengan 2026. Kedua, hasil rapat dewan-dewan dan parhalado tentang pemilihan pengurus seksi dan kategorial di Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia. Menetapkan, memutuskan fungsionaris atau pengurus seksi dan kategorial di Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia HKBP Cimanggis Resort Cimanggis periode 2026-2028 dengan ketentuan melaksanakan tugas pelayanan sebagaimana diuraikan dalam Peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat bab 5 tentang dewan dan seksi-seksi di jemaat. Kedua, melaksanakan program kerja tahun berjalan sebagaimana sudah ditetapkan dalam rapat jemaat. 3. Hal-hal yang belum diatur dalam surat keputusan ini akan dikoordinasikan dengan pimpinan jemaat. Keempat, jikalau ada kekeliruan dalam surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki sebagaimana mestinya. 5. Surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. Ditetapkan di Cimanggis 3 Mei 2026, Pendeta HKBP Resort Cimanggis, Pendeta Adolf Tasman Nababan STH. Petikan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan tembusan 1 Praeses HKBP Distrik 28 Deboskap sebagai laporan dan kedua pertinggal. Nama-nama fungsionaris atau pengurus seksi dan kategorial Dewan Koinonia HKBP Cimanggis Resort Cimanggis periode 2026-2028. Yang kami panggil ke depan, yang maju ke depan adalah ketua, sekretaris dan bendahara, anggota berdiri di tempatnya masing-masing. Seksi sekolah minggu, Paniroi, Situa Pasuria Boru Sirait. Ketua Juli Resiana Boru Simanungkalit, Wakil Ketua Dewi Boru Simanjuntak, Sekretaris Elsa Boru Purba, Wakil Sekretaris Aprima Boru Napitupulu, Bendahara Windy Boru Simanungkalit, Wakil Bendahara Nurleni Boru Sihotang, dengan anggota Agatha Boru Raja Guguk, Erlinda Boru Siregar, Berliati Herlina Boru Sianipar, Megawati Boru Sihombing, Linda Kristina Boru Samosir, Winda Boru Nenggolan, Putu Samiani Boru Silitonga, Evi Desriwati Boru Ambarita, Esra Monalisa Boru Siahan, dan Sentiara Pakpahan. BPH Guru Sekolah Minggu, Ketua Rina Boru Pasaribu, Wakil Ketua Jessica Boru Siahaan, Sekretaris Helmi Boru Hasugian, Wakil Sekretaris Mary Boru Simangunsong, Bendahara Mona Boru Sitohang, Wakil Bendahara Kesia Boru Sitinjak. Seksi Remaja, Paniroi Situa Herti Sianturi, Ketua Aswin Rumabutar, Wakil Ketua Marvel Lumban Gaul, Sekretaris Marisa Sitorus, Bendahara Angel Manulang, Wakil Bendahara Angel Napitupulu. Pendamping Remaja, Ketua Kartini Boru Sihombing, Sekretaris Rumiris Boru Simatupang, Bendahara Marintan Boru Sihombing, anggota Tiurida Boru Sihotang, June Boru Marpaung, Kori Boru Panjaitan, Erni Sinaga, Marintan Boru Sihombing, Ruli Andriani Boru Sirait, Sulastri Boru Banjar Nahor, Kartini Sihombing, Dina Boru Pangaribuan, Rumiris Boru Simatupang, Rosi Boru Tambunan, Erna Boru Tamba, Eli Soprianti Boru Panggabean. Seksi Naposobulung, Paniroi, Calon Situa Janindo Hasiholan Sidauruk.
Ketua Claudia Tiur Gabriela Boru Sibarani. Wakil Ketua Manuel Urusandi Banjarnahor. Sekretaris Bendahara Risma Mei Murnia Sinaga. Humas Gita Evelyn Tarihoran, Windy Abionita Siagian. Bidang Sport dan Inventaris Eliaman Opusunggu. Seksi Paropuan Paniroi Situa Tionom Boru Purba, Ketua Rosalina Boru Tanjung, Sekretaris Nuriatik Boru Raja Guguk, Bendahara Rismawati Boru Sidabutar. Seksi Kerohanian Situa Nursinta Boru Butar-Butar, Seksi Sosial Marintan Boru Sihombing, UMKM Lamria Boru Napitupulu. Seksi Ama Paniroi Situa Torang Togatorop, Ketua Bes Rahmat Panjaitan, Sekretaris Junisto Banjarnahor, Bendahara Ramot Hutauruk. Seksi Lansia Paniroi Situa Richard Hasugian, Ketua Situa Waldiner Huta Barat, Sekretaris Situa Rosita Boru Tampu Bolon, Bendahara Irmawan Boru Silitonga. Seksi Kerohanian Situa Hasiholan Manulang. Seksi Sosial Parluhutan Silalahi, Seksi Humas Upasa Raja Gugut. Nama-nama fungsionaris pengurus punguan kor kategorial. Kategorial Paropuan, punguan kor Inahanna, Ketua Herlina Boru Manulang. Sekretaris Situa Pasuria Boru Sirait, Bendahara Sri Setiawati Boru Manulang. Seksi Kerohanian Situa Tionom Boru Purba, Seksi Sosial Risma Boru Tambunan, UMKM Hertati Boru Tagaul. Punguan kor Inakan Humisar Boru Hutapea, Sekretaris Marisi Herlina Boru Sihite, Bendahara Boru Simanjuntak. Seksi Kerohanian Situa Mersia Boru Raja Guguk, Seksi Sosial Jojor Uli Boru Saragi, Seksi Humas Dina Boru Pangaribuan. Punguan kor Ina Debora, Ketua Lasnaida Boru Sihotang. Sekretaris Megawati Boru Sihombing, Bendahara Rosi Boru Tambunan. Seksi Kerohanian Situa Seri Intan Boru Tumarngkor. Seksi Sosial Rolita Boru Sihombing. Seksi Humas Buana Ekawati Boru Lumban Gaul. Punguan kor Ina Ester, Ketua Damseria Boru Rumah Horbo. Sekretaris Rumiris Boru Simatupang, Bendahara Teoria Boru Sinaga. Seksi Kerohanian Situa Herti Boru Sianturi. Seksi Sosial Sulastri Boru Sihombing. Seksi Humas Diorida Boru Sihotang. Kategorial Ama Punguan kor Amahuria, Ketua Manat Nainggolan. Sekretaris Marlon Panggabian, Bendahara Buka Nababan. Seksi Kerohanian Situa Torang Togatorop. Seksi Sosial Teklin Simanulang. Seksi Humas Daves Purba. Punguan kor Ama Jeriko, Ketua Antoni Fredi Simanjuntak. Sekretaris Hendra Zufraizer Sigalingging, Bendahara Redin Sinambela. Seksi Kerohanian Situa Thompson Manurung. Punguan kor Ama Salom, Ketua Calon Situa Janindo Hasiholan Sidauruk. Sekretaris Leo Harry Lumban Gaul. Bendahara Fidelis Simanulang. Seksi Kerohanian Situa F. Siahaan. Seksi Sosial Situa Obesli Manulang. Seksi Humas Situa Leonard Manalu, Jaulo Situmorang. Nama-nama fungsionaris pengurus seksi di Dewan Marturia HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Periode 2026-2028. Seksi Musik, Ketua Fris Hendriko Tarihoran. Seksi Penginjilan, Ketua Situa Huntal Mangisi Manurung. Anggota Mayer Aritonang, Hotmaida Sitorus, Purnama Marpaung, Besnauli Simanjuntak, Tinora Butar-Butar, Roswita Huta Barat, Ririn Sianturi, Herliwati Sihotang, Rolita Sihombing, Esteria Manurung, Ahutman John L. Manalu, Herti Romauli Sitorus, Natalia Dolok Saribu. Seksi Multimedia, Ketua Erik Pasaribu.
Ditetapkan di Cimanggis 3 Mei 2026, Pendeta HKBP Resort Cimanggis, Pendeta Adolf Tasman Nababan, STH. Diakonia. Diakonia. Nama-nama fungsionaris pengurus seksi di Dewan Diakonia HKBP Cimanggis Resort Cimanggis periode 2026-2028. Seksi Diakoni Sosial. Ketua Situa Srinanti Sitorus, Sekretaris Calon Situa Lambok Hasiholan Sitorus, Bendahara Situa Seri Intan Borutumanggor, Anggota Calon Situa Henry Rudianto Simanjuntak. Seksi Pendidikan, Ketua Situa Dr. Irwan Sabam Menanti Siagian, Sekretaris Kori Boru Panjaitan, Bendahara Fenni Venhesia Siregar SPD. Seksi Kesehatan, Ketua Leo Heri Lumban Gaul Escape Nurse, Sekretaris Veronica Manurung, Bendahara Rista Boru Nenggolan, Anggota Christine Boru Simamora. Seksi Kemasyarakatan, Ketua Situa Freddy Ihut Pandapotan Siahaan, Anggota Hendra Galingging, Jalampong Raja Guguk, Dongan Pardosi, Aston Sinaga. Hamuaka dongan nunga jongjong hamu di langgatan ni huriaon di adopan ni debata. Nunga dibege hamu surat keputusan taringot tu penetapan muna. Gabe pengurus ni seksi dohot kategorial Dewan Koinonia Marturia dohot Diakonia periode 2026-2020 lalu. Atong namanukum maau nuaing tuhamu. Na olo dohamu mangulahon ulaon pakobasion gabe pengurus ni seksi dohot kategorial Dewan Koinonia Marturia dohot Diakonia periode 2026-2020 walu. Jalan narade do rohamuna dilantik sadarion hobartu ulaoni molo na olo dohamu dok hamuma. Atong au padita HKBP Resort Cimanggis Distrik 20 Walu Deboskap. Hupabakit mahamu sadarion gabe pengurus seksi dohot kategorial di Dewan Koinonia Marturia dohot Diakonia periode 2026-2020 lalu marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni toddi parbadia sai dipargogoi jala diparbisuhi tuhat tama hamu patuluson ulaon na pinasahat ni huria itu hamu bahen sangap di goarni tuhatta. Amin.
pangidohami ma sudah kanong dilantik mengadop tu ruas ni huria khususnya di Jolo. Hamuna kadamang hurian itu hatta oma pengurus di hita di sudah seksi dohot kategorial di Dewan Koinonia marturia dohot diakonia alani tatangyak mana sida asa margogo lahu pasauto nak kaulaon jala di bagasan hasadon niroha dohot dame patuluson sakap nitu hatta di huria HKBP Cimanggis. Maret de mahita laos ditik kina maret diom manon mulak ma akan naung dilantik. Sian 120 sada ayat 5. Laos hundar mati kan tabigi mamuse surat keputusan ketetapan taringot tu panitia tahun transformasi dohot pesta gotilon tahun 2026 na jinahon ni sekretaris Suryata. Surat keputusan nomor 12 garing 02 3 garing 280901 garing 5 garing 2026. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Cimanggis, Distrik 28 Deboskap, yang berkedudukan di Cimanggis, Depok. Mengingat 1. Program orientasi pelayanan HKBP tahun 2026, transformasi pengajaran iman di tengah keluarga. 2. Program kerja HKBP Cimanggis tahun 2026 tentang pelaksanaan kegiatan orientasi pelayanan HKBP tahun 2026 dan Pesta Gotilon tahun 2026. Menimbang perlunya dibentuk panitia pelaksana untuk kegiatan transformasi pengajaran iman di tengah keluarga dan Pesta Gotilon tahun 2026. Memperhatikan 1. Hasil rapat Parhalado tentang pembentukan panitia pelaksana kegiatan transformasi pengajaran iman di tengah keluarga dan Pesta Gotilon. Nama-nama yang dipilih dianggap cakap dalam tugasnya untuk melaksanakan rangkaian kegiatan tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga dan Pesta Gotilon tahun 2026. Memutuskan menetapkan panitia tahun transformasi dan Pesta Gotilon HKBP Cimanggis tahun 2026 yang nama-namanya tercantum dalam lampiran surat keputusan ini dengan ketentuan 1. Surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. 2. Merencanakan dan melaksanakan kegiatan tahun transformasi dan pengajaran iman di tengah keluarga dan Pesta Gotilon mengacu pada program HKBP Cimanggis 2026. 3. Berkoordinasi sekaligus memberikan laporan kerja kepada Parhalado melalui pimpinan jemaat. 4. Hal-hal yang belum diatur dalam surat keputusan ini akan dibicarakan kemudian. 5. Jikalau ada kekeliruan dalam surat keputusan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Cimanggis 3 Mei 2026
HKBP Resort Cimanggis, Pendeta Resort, Pendeta Adolf Tasman Nababan STH, petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. Nama-nama panitia tahun transformasi dan pesta Gotilon HKBP Cimanggis tahun 2026. Penasehat, penanggung jawab Pendeta Adolf Tasman Nababan STH, Pendeta Oloan Sitohang STH MPSI, calon pendeta Ingwer Sihotang SSI, Parhalado HKBP Cimanggis. Ketua Umum, Situa Leonardo Manalu. Ketua 1 Bidang Pembinaan, Situa Pasuria Sirait dengan anggota Situa Herti Sianturi, Situa Mersia Raja Guguk, Efrianto Sinaga. Ketua 2 Bidang Perayaan, Situa Rihat Hasugian Esos MA. Anggota Situa Dr. Irwan Siagian, Mutiara Parhusip STH MPDK, Elizabeth Hutapea, Roberto Napitupulu. Seksi Sekolah Minggu, Seksi Remaja, Seksi Naposo, Seksi Ama, Seksi Paropuan, Seksi Lansia. Ketua 3 Bidang Umum Tahun HKBP 165. Anggota Ketua 3 Bidang Ulang Tahun HKBP 165, JP Raja Guguk. Anggota Situa Tionom Borupurba, Situa Torang Togatorop, calon Situa R Borusi Tanggang, Situa Obesli Manulang, Situa J Tota Opusunggu, Situa Hutal Mangasi Manurung, Situa Hotma Tampu Bolon, Situa Tua Sianipar, calon Situa H Simanjuntak, Situa Freddy Siahaan, calon Situa Limrod Sianturi, Situa Seri Intan Borutumanggor, Situa Thomson Manurung, Seksi Remaja dan Seksi Naposo Bulung. Sekretaris Umum, calon Situa Saud Pahala Tua Pandiangan. Wakil Sekretaris Demseria Boru Rumah Horbo, Bendahara Rumiris Boru Simatupang, Wakil Bendahara Rolita Boru Sihombing. Seksi-seksi pertama, Seksi Ibadah dan Kerohanian. Koordinator Pendeta Oloan Sitohang STH MPSI. Anggota calon pendeta Ingwer Dirgahayu Sihotang, Helen Huta Barat, Marice Boru Simaremare, Son Tianur Herawati Sagala. Seksi Dana Koordinator Edison Simanungkalit. Wakil Koordinator calon Situa Janindo Hasiholan Sidauruk. Anggota Sektor Korintus Jojor Uli Saragi, Sektor Judea Rafina Gultom, Sektor Kanaan B Sinaga, Sektor Efesus Rosi Tambunan, Sektor Galatia Marlon Panggabean, Sektor Filipi Teklin Manulang, Sektor Philadelphia Betman Napitupulu, Sektor Sion Megawati Sihombing, Sektor Betania Ruli Andriani Sirait, Sektor Roma Situa JT Tota Opusunggu, Sektor Nasaret Rosinta Sinaga, Sektor Kolose Abdul Pasaribu, Sektor Bethlehem Mengantar Simanjuntak. Seksi Hiburan Koordinator calon Situa Limrod Sianturi. Anggota Punguan Sinambela Rosdelina Tanjung, Rosemary Boru Simanjuntak, Rentaria Lumban Gaul, Grace Tampu Bolon. Seksi Konsumsi Koordinator Kartini Sihombing. Anggota Erni Juita Sialagan, Sulastri Banjarnahor, Betty Manalu, Delima Berutu, Rosa Benita Manulang, Marintan Sihombing, Mediana Borupurba, Surtama Mawarni Sipahutar, Dance Borutambunan, Kasmini Nainggolan Hartati Hutagaol, Nova Manulang, Evelyn Siagian, Elsia Manalu. Seksi Perlengkapan Koordinator Sihol Sihombing. Anggota Situa Tanda Manurung, Fernando Dolok Saribu, Edward Sinaga, Bernoldi Simamora, August Simanjuntak, Salam Pardede, Vito Manurung, Fabio Purba, Marvel Lumban Gaul, Aswin Manalu, Soalagogo Togatorop. Seksi Dekorasi Koordinator Junisto Banjarnahor. Anggota Halason Siregar, Demseria Rumah Horbo, Rolita Boru Sihombing, Rafina Boru Gultom, Mesdiana Boru Purba, Besnauli Boru Simanjuntak, Delima Barutu, Leni Artalina Pasaribu, Lasma Afriani Boru Siagian, Hari Siagian, Gebi Boru Sibarani, Ciko Panjaitan, Jevan Sidauruk. Seksi Penerima Tamu Koordinator Herliwati Sihotang,
Anggota Dumaris Boru Simanjuntak, Elis Panggabean, Windy Boru Siagian, Rasmi Boru Purba, Sela Boru Hasugian, Gita Boru Tarihoran, Masnita Boru Siagian. Seksi Keamanan, Koordinator Calon Situa Janindo Hasiholan Sidauruk, Anggota Maruli Pondes Uru Sandi Banjarnahor, Buka Sihombing, Joslen Manalu. Seksi Kesehatan Koordinator Rap Mauli Manalu, Anggota Leo Heri Lumbangaol Escape Nurse, Elsa Boru Purba, Herta Sinaga, Junior Simanjuntak, Betty Manalu, Rumiris Boris Matupang, Leni Artalina Pasaribu. Seksi Multimedia dan Musik, Koordinator Riko Tarihoran, Anggota Sastra Siringoringo, Erik Pasaribu, Arga Sihombing, Manuel Banjarnahor, Amen Tobing, Benhil Siagian. Ditetapkan di Cimanggis 3 Mei 2026, HKBP Resort Cimanggis, Pendeta Resort, Pendeta Adolf Tasman Nababan, STH. Hamu akkadongan nunga jongjong hamu dilanggatan ni huriao diadopan ni debata. Nunga dibagi hamu surat keputusan taringutu penetapan munagabe panitia tahun transformasi dohot pesta gotilon tahun 2026 di Huriatta. Atong namanukum maaun waing tuhamu. Na olo dohamu mangulahon ulaon pakobasion gabe panitia tahun transformasi dohot pesta gotilon tahun 2026. Jala narade dorohamuna dilantik sadarion hobartu ulaoni. Molo na olo dohamu dok hamuma. Atong au padita HKBP Resort Cimanggis Distrik 20 Walu Deboskap. Hubabakit maamu sadarion gabe panitia pelaksana tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga dohot panitia pesta gotilon tahun 2026 marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni toddi parbadia. Sai dipargugoi jala diparbisuhi tuhatta mahamu patuluson ulaon na pinasahat ni huria itu hamu bain sangap di goarni tuhatta. Amin. Nuaing hupangi dohami mahamu amang inang mga doktor ruas ni hurian itu hatta. Dehamuna kadamang dok dainang nunga jongjong dia dopata sude panitia tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga dot panitia pesta gotilot tahun 2026 nata arop nasida lau pasauto nak kaulaon pembekalan pembinaan warga jemaat kategorial hobar tunang dilantik nakin langsung anima pakubasiod di
pesta gotilon. Di bahini tajakom manasida jala tatangya komma asa tungtuk dinasida gogo dohot bisuk laho pasauton ulaon napinasaha ni huriai tu nasida. Amin. Marid mahita si nomor 127 ayat onom pangidohami ma sude akka panitia mulak tudulanna laos dukonian non pinasaha matua mangketua lao pasaton hata huwasi mewakili sude panitia lasongni manahot kategorial nang dilantik nakin. Marid mahita. Hores madihita manginang. Selamat hari madihita saluhuna. Amareming. Tamado hita sidok maulete tua mata pardinggan basai. Ala totong do dilehot dihita hai pason. Boy hita di bagas sadarion. Ro tu bagas joron itu hata. Laho memuji pasangapon guarna. Terlumubi mei terkhusus sadarion dipelantikan ima seksi songon fungsio ni oras ni huriai nang sohot mangihut mai itu pelantikan pesta panitia tahun transformasi dohot golidon tahun 2026 napinar sangapan di amang pendeta Adol Tasmanaban songon uluan ni huri hagabece manggis napi rasangapan di amanami calon pendeta si Hotang nang songoni di damang do dainang dong aku parhalado naho parsangapi hami tarlumubi may di hamu damang do dainang ruas ni huriat hagabece manggis songoni nang naposo bulong naho parsangapi hami mulai tema di amang pendeta nang pasahato partikir tu hami di bagasa sadarion ima lau pasahaton hata huhuasi songosada program lau paderhon naing sipatu bauta ima di tahun formasi dohot gotilon amanginang modal ditaringot tentang transformasi molo di bahasa Indonesia di dok ima perubahan, molo di bahasa Batak di dok ima berubah, molo di buku Nabadiai di dok ima pertobatan. Jadi transformasi artinya harus ada perubahan yang digagas untuk mewujudkan yang lebih baik di HGPP. Jadi HGPP harus berubah. Hola Tuhan Yesus do amanginang nasoha berubah, alai HGPP harus berubah. Aldo di hamu manami do kami nahu persangapi hami memang di tahun transport gotilo tahun 2020 nomon agak berbeda do. Apalagi di tahun transformasi gudang dan kegiatan naing si patu pauta. Adong piga-piga buin manang bidang-bidang. Mau bidang jolo imana ketua situa P Boris Rait dohot anggota ima nama kubasi kegiatan pembinaan dia meyamanginang na perjolo pembekalan tu sudah pengurus sesi pengurus kor BPH sektor asasada pangutusio di sude pakobasioni ala memang nuaing nga ditutup kita berkolaborasi manang kerjasama tim laho pasauton ulaon di huriai
Napaduahon pembinaan guru sekolah minggu. Napatuluhon pembinaan warga jemaat. Om manong siulahon sihubasan di bidang sada dohot anggotana. Baru wakil ketua dua molonak kaning wakil ketua sada sonari wakil ketua dua ima amang situa RH Sugian dohot anggota. Ima nama kubasi perayaan ulang tahun HGBP di tingkat huria dohot nama perdomuan tu pelayanan jemaat na mengarahkan ruas perkeluarga asa sambil membuat bagian di hurai. Contoh rencana melibatkan keluarga sian ganung sektor ama ina dohot yanakon gabe penerima tamu di setiap permingguan. Napaduahon pengajaran iman di tengah keluarga, bagaimana menjadikan meja makan menjadi meja altar di tengah-tengah keluarga. Iman nong nasiulahonon ni wakil ketua dua. Napatuluhon wakil ketua tiga ima amang JP Raja Guguk. Ima nama kubasi perayaan ulang tahun 165 tahun HGBP di Gelora Bung Karno yang akan dilaksanakan tanggal 18 Oktober 2026. Diharap pendosian huriata diutus tolu ratus jemaat borhat di pesta ulang tahun HGBP. Di Naparputi ima pesta gotilon tentu dihobasi rapsudeman nong panitia makabasion. Amang inang tentu perlu dosia kami katangiang dohot dukungan. Mau losongon dia penong program nah hupatu pahami posrohanami sisada ulau kita sisada tangiak kita asabui merdalat dohot dengan ulau ni. Oma sian hami atas nama panitia pasahaton tuhamuna amanami dohot inanami asatong didukuk kamu hami asabui kegiatani mardalat dohot denggan. Atas nama panitia gudang hudok kami tuhamuna saluhun nama nami dohot inanami mau liate horas. Martangiang mahita. Mauliate marohanami diho alede bata ama anak dohot tod di parbadia. Ala diukap ho rohani sude ruas dohot parhalado ni huriam. Memilihut diri nabe rade marhobas dia dopamu. Sai pargogoi jala parbisuhi manasida pasauton sude ulaon na pinasahatmu marhite huriamon. Asa majadi ibahin sangap di goarmu. Oloi matangiang pangiduan namion. Marhite-hite goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai. Amin. Tabigima korsian ama shalom.
Mare de mahita hut ma tapapungu peliata pelian sada adot sadabe. Amen.
debatana sumurung sian saluhutna roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hatani debata barita nauli jamita di minggu kantate sadarion ima natar surat di 2 Musa 15 ayat sada saat rodi ayat 14. Usaha makada mangdok dainang songonom ma hatani tuhat tatar surat disi. Dungi di edehon si Musa dohot halak Israel ma edeo di Jahoba. Akka didok nasida ma songonon. Maredde ma ahu tu Jahoba ay marmulia situtu ibana. Hoda dohot parsihudulna di usopon tu bagasan laut. Jahoba do hatogaoku dohot puji-pujiaku jalamat jadi hatuaoku. Ibana do debatakku pasangapokku ma ibana. Debatani damang do ibana pati bulokku ma ibana. Jahoba do ulu balang bolon, Jahoba do goarna. Akka huretani Firaun rodi paranganna diusopod do tu bagasan laut. Parsihudul akkana pinilitna dilonokod do tu bagasan laut arung. Akkalung do makkuku pinasida, lonong do akkana sida ditoru songo batu. Tangan siamumi ale Jahoba marmulia di bagasan hagogoon. Tangan siamummu ali Jahoba mangaropuhi muswi. Jala marhite-hite hinatibul ni hasangapomu di siapon ho akka na mangaloho. Dilaluhon ho parpiar nirimasmu mas sudahon nasida songodurame. Marhite-hite palongos ni igungmu marlitong-litong akka aeki. Marsijongjong akka galubang songodorpi mangibul-ibul ma akkalung di tonga-tongani laut. Dungi ninna muswima leleokku takupokku manasida bagiokku mataban sobu marohakku midanasida upatokku mapodakku siap ponon ni tangakku ma nasida. Dio buson hohosam gabe dilikupi laut nasida. Akalonong manasida songo sibora tu bagasan aek akan natongam. Ise masongon ho ale Jahoba di tonga-tonga ni akadebata. Ise masongon ho marmulia di bagasan habadiaon. Na sokal marpuji-pujian nama bahen halongangan. Dung di patol holho tangam musiamun di bodut tanoi nasida. Di togihon ho marhite-hite asi-asim bangso na pinaluamon. Di patol hasho nasida marhite-hite hato gaomu tu bagasan inganan ni habadiaomu. Di bege akka bangso baritai gabe akka dok-dok nasida manibas-nibas ma hala Filistim. Ido anggo sahatna. Selamat hari Minggu madihita saluhna. Raiban natabay waktu tamar minggono lo semakin lemasate. Ale mudah-mudahan daw ngate. Ido. Alana siya nawalawan nakin saya herana hurang greget. Edit nomor sada ringgas mahoto dikku alai seherana palungut-lungut ton. Hape nakin ringgas mahoto diku dai do kan nakin seherana turneng masuk gigi sada maul nakko alai manang BHP na perlu no yang markantate ima jiwa roha ala nido molo tabering talapati hata kantateon sian hata Latin di surat cantate lapatan na bernyanyilah bagi Tuhan. Bernyanyi bagi Tuhan. Berarti bernyanyilah itu adalah sebuah ajakan untuk merespon. Merespon perbuatan-perbuatan Tuhan.
Nah ni alaman ni jolma di bagasan sukacita dot pujian na bulus jala tulus. Idon namar kantate. Jadi ditogihod do hitan waeng markantate mangidehom mamuji de bata di tonga-tonga ni ragam godang na di portibion na boy bahasa Batak makutam pamangata. Tabo to do makutam ihutam asa unang boy makatay, unang boy maridde, unang boy marhosa. Di kondisi ido hita ditogihon hatani bata bernyanyilah bagi Tuhan. Di tengah-tengah banyaknya hal yang membuat kita membisu, apakah itu karena persoalan masalah hidup, beban, penderitaan, ketakutan dan kekhawatiran, adang adong na maluasiani saliling di portibion. Salinai di sima hita di pangido maredde mamuji debata berkantate. Kantate maredde hita mamuji-muji jala ditikina markantate ido hita adong hagogoon. Ada kekuatan yang datang dari nyanyian kita oleh karena kasih Tuhan. Alanidang mau hita. Kita tidak mau didiamkan untuk bernyanyi kepada Tuhan oleh karena berbagai persoalan. Amanginang tayong majok ka persoalan ta. Piga ma persoalan. Ngatayong be suku-sukuku arung ngona sodong persoalan na. Langadong ay nga dibilangi sik gudang. Alainang pegodang bodo hita markantate. Odo na ditugihon ni hatani debata. Membedakan bahwa orang yang bernyanyi bagi Tuhan itu adalah bukan karena keadaannya baik-baik saja, bukan karena segala sesuatu beres dan lengkap, tetapi karena Tuhan ada untuk kehidupan kita. Alanido tarisihi makadamang do dainang asa marguru hita sian pengalaman ni si Musa dohot halak Israel. Imede nakaningan ni hatani debata. Sia 2 Musa manang Keluaran 15 ayat 1 1 ayat 10 pati. Na parjolo kadamang do dainang maridde mamuji debata sian pengalaman ni ngoluta. Maridde mamuji debata sian pengalaman ni ngolu. Nyanyian pujian yang berakar pada pengalaman hidup. Musa dan umat Israel memuji Tuhan bukan berdasarkan teori, bukan sekedar perasaan, melainkan berdasarkan pengalaman pribadi hidupnya. Berdasarkan pengalaman pribadi. Hidup banda boy hidup ibana. Bahasa Indonesia, Tuhan itu sebagai kekuatanku. Tuhan itu sebagai keselamatanku. Tuhan itu Allah Bapakku. Allah dong pengalaman pribadi. Jadi dakulan hata-hata. Supaya kita tidak digiring oleh karena keadaan kita baik-baik saja, maka kita mengenal Tuhan dan memuji Dia. Terus cerita masa lalu, mulai ke kapal batu do, itadamu do pakala kapal batu, hase-hase. Mulai do menu, pola martangyang. Alay mulai siap manuk zabbe. Iko martangyang do hita tergomosi lopit. Bukan keadaan kita yang membuat kita harus bersyukur dan bernyanyi. Alay dong do pengalaman pribadi di hita. Nang pe memang amanginang diturpu tau maredde nasida. Hala Israel maredde. Ala naung di palua de batado sian pangalileon ni si Firaun. Cara ni debatana luar biasa. Malua nasida siap pangalileon ni si Firaun. Terbola 2 ma laut arung manang laut Teberau manang laut merah. Terbola 2 bui mana sida mamolus. Alay dung di bariba na sida pitor diliku ponaiki mamuse parangan ni Firaun. Alay tayo makadamang do dainang. Malua na sida siani dang na pitor selesai persoalan. Karena selesai dari persoalan yang satu, kejaran Firaun, maka persoalan-persoalan berikutnya sudah menanti.
kekurangan makanan dan segala sesuatu yang mereka butuhkan, air apalagi. Dia dopen nasida dope akka persoalan. Alay nakkaningani pengalaman naung di palua de batana sida siap baribani aik itu baribani aik lauk merai lauk rarai ima di bana sida alasan mamuji de bata. Alani dok kadamang dok dainang nang dohonot tado songonon boy matadok. Iman kita akan menjadi dangkal jika kita tidak memiliki pengalaman pribadi dengan Tuhan. Molo sadong pengalaman pribadi tanamar Tuhanon, iman kita dangkal. Dan kita lebih cenderung mau membuat kekristenan kita ini seperti hanya berdasarkan perasaan. Molo berdasarkan perasaan dongolut tahun di sido na sotola pita mengadopi akka hamaulon. Nah, maka kita diingatkan tentang kualitas iman itu. Noing tas kube maju dirita akka manginang. Hiado tahilala pangurupion ni debata paluah kita. Manang tarazumi doi segala sesuatu yang bisa kita terbebas dari berbagai tantangan itu adalah kekuatan kita. Pernahkah Allah, pengalaman kita Allah hadir untuk menolong dan membebaskan kita? Pengaruh zumion na bangga sodo. Molohya doak kadamang do dainang. Berarti nang peta ado pinuaing hamaulon. Nang pegodang akka nama baik kita mabiar. Boy do hita markantate maredde mamuji debata. Amin. Jadi kekuatan iman itulah yang mendorong kita untuk bersyukur dan bernyanyi. Alaniha ala posro hatta molo di palua jala diurupi hitam mamulus akka hamaolon tuzulu anoppe saina urupan na dohita jala paluon na dohita. Molo di palua ala Israel bangso na pinilit na hita pe bangso na pinilit na berarti hita pe paluon na do sianaka hamaoloni. Napaduahon nakadamang do dainang asaboy hitam markantate iko boy do hitam makilala doho marnida debata marhite haporsiauta. Melihat Tuhan di balik semua peristiwa. Dia tidak kosimusa do kadamang do dainang do ala Israelon tung nagogo situtu do Tuhan ini. Betapa dahsyatnya kuasa Tuhan yang menenggelamkan musuh-musuh. Musa sadar bahwa kemenangan itu bukan hasil kekuatannya. Bukan juga karena strategi yang dia boleh buat untuk menyelamatkan umat Israel. Bukan karena strategi perang yang baik. Bukan juga karena senjata yang canggih. Takas donaki didok disi. Melainkan melalui hembusan nafas Tuhan. Diulusoko hosam. Dilikupon tawima parangannya hanya dengan nafasnya. Songon hala Israelo na manginang jojok dohita mengadopi jalan buntu. Tarhapit, tabo toro tarhapit kan? Dan adong berjalan keluar, ima menurut logikata. Seringkali kita merasa terjepit oleh masalah. Molo nunga songono nak kadamang dok dainang, molo songoni do pikirata, badang mungkin behita markantate. Akai dena ribu-ribu ripe marsak na bay mabangid dihoni. Holana akai dena mangadungi nama patubigi hono. Madele na mauzungna. Marungutungu na mauzungna. Dadong berasa syukur. Ido asan wae mungkin ido dampak ni ido kamanginangi. Sekarang ini lebih banyak kita menemukan orang yang sukanya bersungut-sungut daripada bersyukur. Ngadilior debata saya diungut-unguti. Iko saya di rohanai do. Hurang pajalo otu ahadonan yang patupaun di debata di nguluna. Mudah-mudahan kita ke permingguan dan ke perungut-ungut hati manginang. Anggonan yang singut-ungut toron nagoda nga sumberna. Wala binerang nasugo sampai sibaw aboy gabi ungut-ungut. Betul bodo salah ono sudi. Alay orang baik-baik do pehita dagi tori baik tu video kan.
Omah kayak bibici manggis nih, kasampah do sodangin na. Banyak hal yang membuat kita bersungut-sungut. Itu masih satu hal kecil dalam kehidupan kita. Alani dora anak kaningani. Molong ngata pangasahol logika dok pikirat ta mangadopi, barang adong bejalan keluar be. Alani dikiadani dok kadamang dok dainang matsay perlu behado hapor seaota marnida dohot makilala. Disi adong do Tuhani. Di bagasan akana tahol sohoni disi do Tuhani. Di bagasan akana pergumulan namasa disi do Tuhani. Allah hadir. Radi do ibana sa sitong na mangurupi. Alay molo sa ita andal do pikirata. Dang taida Tuhani. Oleh karena itu kita perlu berhenti mengandalkan logika manusia kita untuk membiarkan Tuhan bertindak. Bangsa Israel ay dungi beri songoni izolo nga law teberau ipudi nga pasukan ni Firaun may dokon. Buano mo mami sona sa isok kami mate. Tumagom mahami mate di Misir. Di Sibu do pe mate mangan, mate butong. Logikanya diandalkan. Hape nak kaning holan hosa do. Sakababa do di debata tu si Musa. Atukoma tukomi. Apa yang terjadi? Jalan keluar tersedia bagi mereka. Songoni mahitak kamanginang. Tutu si pata jupang go dihitak ke persoalan pergumulan naung buntuhi ya pikirata. Tapi carilah dahulu ketenangan. Buang dulu segala sesuatu yang berbau logika dan hitung-hitungan manusia. Masuklah kepada anugerah Tuhan. Taingok madong do Tuhani. Naboy mangurupi hita. Marhiti akka dongan, marhiti akka ale-ale, sisolhot. Naboy do pataruhonon ni Tuhani. Cara dihita lahu malua siyan akka persoalan. Napatuluhon ima, asaboy hita markantate, ikoboy do hita makilalahon habadiaon ni debata dohot manada ibana. Ahado di dok kadamang dok dainang dia 10 sada. Horanom maju tazah sahalion. Ya. Siapakah seperti engkau? Sebenarnya suku-suku nidang na manukun adong do pena asing dah. Memastikan bahwa hanya dialah satu-satunya. Holan ibana do. Jala di siadong dua na saling berkait. Di suku-suku na so membutuhkan konfirmasi na saling berkaitan. Dia mai sekaligus juga Musa menyatakan kerendahan diri sendiri di hadapan keagungan Tuhan. Dengan apa duahon pengakuan akan keesaan Tuhan. Dia tidak mencari alternatif untuk mencari solusi atas persoalan. Tetapi dia percaya Tuhan itu satu-satunya hanya sebagai dialah satu-satunya tempat untuk menjadi jalan keluar baginya. Songoni dona kita kadamang dok dainang di bagasang ulut tahun. Markantate hita tapuji debata mulai sian kerendahan hati mengakui bahwa Tuhan jauh lebih besar dari apapun. Tuhan bahkan jauh lebih besar dari berbagai persoalan pergumulan yang kita hadapi. Itu nak kaningani molohu pangido ta inventarisir jokka pergumulan ta persoalan tai disima hitam adok dang tolapau menyelesaikan. Alelos disido dibangun adong go debata nabui menyelesaikan. Tungi saya masuk oleh Tuhan. Di mana-mana kita harus lebih mengutamakan bahwa Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu. Asabuhi tamar kantate. Ketika kita memuji Tuhan, berarti kita sebenarnya sedang menempatkan masalah kita dalam perspektif yang benar, dalam cara pandang yang benar. Masalah kita besar, tetapi Tuhan kita jauh lebih besar. Ubalga. Adong gusa ada hal naboy mabain memang hita mau move on sian mengadalo pikiran on. Ala siap bona pasugit hita saya dibentuk do hita gabe ahli di saluhut. Mungkin alani keterbatasan masa lalu. Nuengot dong spesifik sudah kaulaon.
Alai mulai huta mulai sian angkong tu sepeda mamaku labang do tak kanasing saya heran abodo di ulaun amai sude. Mulai sian mangalopay kau rata saat tu pak simbanganon na tabo heran abodo di ulaun inai sude. Jadi seperti kita ini dibentuk menjadi manusia super. Gabe kota boto sudah berbagai profesi. Ujung nam molong mentok seolah-olah dang adong be jalan keluar. Ain mengod dong lengkap sudia ti amanginang. Dakolan ahlina alat-alatna ngasudebe sehingga kita tenang. Alanido bohado hitam memahami masalah-masalah nata adopi dalam konteks perspektif yang benar, yaitu dalam penyertaan Tuhan pangrupion ni debata. Asaboi tadalani idi bagasan sada nilai bahwa saya akan memenangkan itu. Jalan parpudi kadamang dok dainang markantate hita om mana parpudi. Ala pos rohatta saina donganan di debata do hita madalani ngulut tahun. Kasih setia Tuhan menuntun kita, mengarahkan kita. Lapatan nak kadamang dok dainang dang ditinggal hot debata hita nang pedung di palua hita. Ngai tobus Kristus hita nunga alai dang ditinggal hot kita dong ditobus. Didongani do hita. Patit naido sebenarnya bukti padongan yon ni debata. Hata naido sebenarnya bukti ni padongan yon ni debata. Hata nai. Jadi molo didokon hudongani peho. Ala didok masongonon. Audu jahoba debatam. Dang jadi marakup itu. Berarti holetua uma posroham itu maksudnya. Sehingga kita bisa menganulir segala keyakinan-keyakinan yang lain. Unang tadok songoni didongani debata doa alai say halak tadongani. Hagugoon na asing tabay dongatta. Allah modern sekarang ini kan sudah muncul. Ngasai mula-hula udah amanginang. Molo adong makkaporseai monang ibana merjuji. Itu sudah menduakan Tuhan. Molo adong zolma posrohana boy dapotan siat judi online, siat togel arung dope togel. Arung dope. Akan nama buati mah boto ya teh. Anggo audak ku boto ga. Molopos do perohana tu si nunga menduakan Tuhan. Molopor sea do petu sumango niopungna saya mula ibana tu huta dungi perjolo ibana lau jiara makata hatai di kuburani. Itu sudah menduakan Tuhan. Memberikan waktu kepada yang lain dan meyakini itu sebagai jalan keselamatan. Itu sudah menduakan Tuhan. Barang donganan na betok kita. Ay holat ditikyaci do ta ay melapor hita tu Tuhani. Anggudung tabu nasing dorong atta. Maka kita adalah orang-orang yang menyadari kasih setia Tuhan padongan yon ni debata. Jadi dang ditadikok kita adong do janji ni debata bahwa perjalanan ni ngulut tahun jelas do. Ido nak kadingani dong di palua dang di pasobbu. Mulai pasobbu hita tadalani lilu mahita. Alai didongani ala jelas do. Mulu saat kita nuaing tu teologi eskatologis berarti iramoti do hita saat tu ujung ni ngulutta saat tu hatot tongoni sampai kepada kediaman rumah Bapa di sorga donganan na do hita. Alania kadamang do dainang bahwa mahita marid demarkantate. Ikut disuat do di bagasar rohata keyakinan taringot tu ahaduna naing patupan di debata di bagasang ulut tahun. Molo porsea do hita manginang tanikmati mazwed de buku de nomor 210 tolu ayat sada. Tadi mazo denggan alai siak porsea umma unang baperanate. Alana molo baperano saya pipi ibana buti alai harus dari iman kita yang dalam. Ikositong dosian pakka proseo ta'ala di sido pehita di kondisi di nagodang ngulut tahun nama bak kita mauhom
penderitaan, penyakit, ekonomi, kekhawatiran kita terhadap anak-anak, jodoh anak-anak, semuanya itu akan menutup mulut kita untuk tidak bernyanyi apa-apa. Tapi penyertaan dan pertolongan Tuhan itu hadir. Dia akan membuka mulut kita untuk mengakui kebaikannya dengan jaminan bahwa Dia akan menyertai. Dung sonang rohaku di bait Tuhan, di bait Yesus. Terasa sulit, ingatlah bahwa Allah sedang menuntun kita. Meskipun kita tidak melihat jejaknya menuntun kita, tapi pastikan Tuhan ada bersama-sama dengan kita. Jadi dang luason nahita merdalan salah kita. Alaniak kadamang dot dainang. Remaja dohot na pasobulung. Minggu kantate paingotok kita tu puji-pujian dada holan sekedar menghibur diri. Dakolallah mabain asalas rohat tasongon opium menenangkan hanya sebatas perasaan. Alai naing paingotok kita do bahwa berkantati adalah pernyataan iman bahwa Allah adalah penolong dan pahlawan bagi kita. Kita bernyanyi bukan karena hidup kita mudah. Marid dehita dang namurango luon. Alai ala taboto do isi do maniup tangatta namadalani nguluon. Jadi jangan biarkan mulut kita terkunci oleh rasa khawatir. Bukalah itu untuk memuji Tuhan. Dan mari jadikan hidup kita sebagai nyanyian kantate yang menceritakan kasih setia Tuhan kepada dunia yang mungkin sudah dilanda putus asa. Adong do debata na pangulog kita. Amin. Mauliate ma ale debata Jehovah Tuhan nami. Tunglas itu rohanami gabe maridde matutu toddi rohanami mamujiho Allahu boto hami rap dohot tami madalani nguluon hodo na palua hok kami dohot margugoy hok kami asa nang petunggodang akasi hol sohonon dang mabiar hami Tuhan dang boy pamangan nami di hutam akka sitaononi alai haporsion nami mangukap asabuy hami maridde mamujiho Los ido hagugood di hami, huboto hami, huzu hami ho marhitid din nami, itong-atongan nami ho Tuhan, paluahon hami. Pinuzi magwarmo na badiyay, naong patupahon haluaw ni do hami. Jalarap doho tido hami tutong marpakirimon ala huboto hami, dang di pasobuho hami, mardalan pujung sa halak nami. Didongani hodo hami mardalan nguluon, gabi barani hami Tuhan. Molo pehira nung ngasopol akadalat nanang sibuluson nami ho mahutatap pami asa paluomu hami songon na pinapasam tu bangso na pinilip mi gabi ukap dalan haluaon gabi ukap di hami akka solusi tu akka pergumula do persoalan nami pasu-pasu sudah ruas ni huriamon at itu ngadong ali Tuhan na so terturi-turi hot tudongan na akka pardalanan ningolu akka parsorion na mabay marsak Homa pangalualuan nami.
Asa margogo Tuhan akadongan nami na marsak na marukil alani akahamaulod na niadupan nasida. Lehon gogo hiras ni roha. Jala papos roha nasida. Pamonangom mo nasida Tuhan si anak kahamaulod ni. Mauli ati ali Tuhan. Pasu-pasu mahami sa luhu na lahu madalani ari-ari ni ngulu nami. Margogo jala marbisuk mahami Tuhan pasaut tollo mo ni roham. Diba ini unang pasobu kami mga sahop pikiran nami. Azari kami Tuhan. Asa sa ihu patongok kami. Roha pikiran dok pakirimon nami holan tuho. Ali di bata Jehovah Tuhan nami. Losongonido di tonga-tonga niya keterbatasan. Sudah akka pengurus seksi di kategorial di dewan-dewan naung dilantik nakin. Leom magugu. Leom mahiras ni roha di nasida. Ang giat di bagasan 2 tahun manipat di masa tugas kerja pelayanan nasida. Terperbihun nasida Tuhan perbuih na denggan mabailas rohani donga sahuriaon marsangap guaram. Langsung ini donang panitia tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga dohot panitia pesta gotilon. Nasida piali Tuhan saya taruh 5 di denggan ni basam margogo jala marbisuk pasaut tonakka program dohot sumak kabi akka ulon na denggan. Allahu wasi oli hami do Tuhan tutu ikon gabe ibaru do hami laho mga tusing ulo namion. Marhitiak ka upaya-upaya pembinaan dohot perayaan-perayaan na nang patupaon ni panitia. Jupang matutuak kahit barud di hami. Boy mahami sude ganup ruas di huriam memiliki kerinduan manang sihol ni roha parsi dohot di akka pelayanan baik formal dohot non formal. Asa sude makilala tung di pararhodo Tuhan hami ganup manang songod dia pekia dan nami. Pos roha nami Tuhan di bagasan habuluson ni roha ni sude panitia mardalam madenggan ulau ni bain sangap di guarmu. Pasu-pasu makadongan nami na tongon merayakan ari hatutubu dohot marningot ari pamasu-masuot pardonga saripion nasida sa minggon. Pasahat tami matuho tuhat juluani sude lakka nasida. Jala borhati ganupari laho patujuluhon ho di tonga-tonga ni akkaulaon si ganupari. Homa di pangasahon. Huhut say patao parbisuhin nasida mamilangi akari-ari ni ngulu nasida. Ay lam tabba bilangan ni taon lam moro do ari-ari di ngulu nami si buluson nami. Alani sa parbisuhi Tuhan akadongan nami. Lasongoni do ali Tuhan nunga dengan marture kegiatan ni pesta paraheon parupuan di tonga-tonga ni huriam. Asi maroham saya pasu-pasu ma akana niulahon ni panitia marhite Dewan Koinonia dohot seksi parupuan. Boy taruli huriam marhite pestai. Jala denggam mardalan. Tagamod do adong akka hagalio do takurahurangan ali Tuhan. Alay songon na hinirim ni sude akka rangkaian kegiatan dalam rangka tahun transformasi pengajaran iman di tongani keluarga. Gabe akka sori pada nabisuk matutu akkai nanami. Laho membangun dohot melayani di tonga-tonga ni huria dohot keluarga. Jala buat akka pangabat nasida marlas ni roha. Pasonang roha nasida huhut mga rajumi. Sudi do hami Tuhan adong hagaleon nami. Asa jupang kami di roha na marsia juam marsia tusad yak hagaleoni. Kami marsangap guar munabadiai. Maulihat ali Tuhan nami. Manang dia pian non akka siulon nami do pedung sipul parmingguonon totong madongani hami. Pataruh kami tutongani bagas nami be di bagas akahi paso dolas ni roha. Jala pahipas sami mangudut yak karagam ni ulaon. Pasu-pasu mapakkobasion nami di minggu arianon. Ben sangap ni guarmu may marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami. Amen. Marinde mahita laos ditikina marinde mahita pasahaton pelian padua hodot tupak tu perawatan inventaris ni huriatta. Dosa
Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalar ramoti. Asahu parasya kami pilihanon pati bulo na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, saya pinarbadia magoarmu, saya Roma harazaumu, saya saut malomoni roham di Banua Tongaus songon na di Banua Gijang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togiot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jala-jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Alihatok mabayan.